Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los mus qhia peb txais ib tug tshuaj kws zoo tshaj plaws ntawm no. Yog ib tug tshuaj kws zoo pleev rau peb tej qhov tsa kws nws tsw qob na, nws tsw qob phem kws tsis zoo nyob na, lossis peb yeej tiv tsis taus nrog lwm tus nyob ke na. Hnub no kuv coj peb mus xyuas, txoj no yog ib txoj txiv qaub kws txi txiv zoo nkauj kawg no na. Cov txiv nej tab tom pom kuv de rau ntawm no, yog cov txiv kws noj los yeej noj tsis taus li, qaub tshaj plaws li na. Peb tsuas yog muab coj los xyaw feeb thiab xwb, yog noj mas noj tsis taus kiag li. Thaum nej de tau los lawm nej tsum muab coj los mus phua ua li no na, phua ua ob sab tso rau lub tais na. Cov txiv nws zoo li no, cov no thiaj li yog cov kws zoo tshuaj na. Yog lwm yam peb noj tau mas tsis yog cov zoo tshuaj, tiam sis cov no mas peb noj tsis taus kiag li, qaub tshaj plaws li. Nws yeej muaj kua ntau tshaj plaws. Thaum peb phua tau li no lawm peb muab coj los pleev rau ntawm peb lub qhov tsa na. Nej saib kuv muaj ib tug me nyuam kws tab tom tsw tsa kawg nkaus li nyob rau ntawm nws ob txhais ko taw thiab ntawm nws lub qhov tsa li. Yus niaj hnub xav nrog nws nyob si los yeej tsw kawg nkaus li. Nim no nej phua tau lawm muab coj los pleev li no na. Muab coj los pleev kiag rau nws ob lub qhov tsa ntawd. Pleev cov kua nej tsuas ua li txog tom li kws ob peb zaug li xwb, kws tsis hnov nej tus ntxhiab tsw phem kws tsis zoo lawm. Yog peb leej twg tsis muaj nyiaj mus yuav tshuaj ntawm tej kiab tej khw na, peb tsuas los de cov txiv no ua xwb ces twb zoo lawm, tsis tas peb yuav mus yuav tshuaj lwm yam tshuaj los mus pleev. Ob txhais ko taw los yeej tsw tsw qaub li. Muab cov kua no coj los pleev rau hauv, tab sis nws ob txhais ko taw thiaj li tsis tsw phem na. Nej saib ua li no. Nej tsuas ua txog peb plaub zaug xwb ces nej txoj kev kws tsw tsis zoo na cia li tsis hnov dab tsi lawm na. Ib tsoom phooj ywg, kuv coj los muab tham thiab qhia rau peb saib ib pliag los txog li no xwb. Yog nej leej twg pom no nej coj mus siv los yeej zoo kawg nkaus. Kuv twb tau ua dua los lawm kuv thiaj li qhia rau peb sawv daws kom peb tau xyaum. Yog lwm lub sij hawm muaj dab tsi zoo mam coj los qhia peb txuas ntxiv dua. Ua tsaug ntau.